Horas madihamu nama nami, dohot ina nami, nah holongan di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Pajupai tamu saya di program Sulu-Sulu do Hatam. Imana penatupan di lembaga penginjilan Jilafai, manang sedang bertanauli tu Indonesia. Au pendeta huntal manalu, naing patol hason hatan di bata tuhamu. Alani, jumulu mahita martangyang. Mulai atama diho ali debata nami di bata Jahuba. Sialabu di Tuhan hami ubigi hatami. Huboto hami, jala hua percaya hami. Yang gua hatami, hati goran dota sitongan, jala gua kuasom. Atong ali Tuhan, hatahon mahatami, asa hubigi hami, jala hopeop hami. Di bagasan Kristus Yesus, martangiang hami tuho. Amin. Iya hatani debataan na boy begyota di bagasan tikion. Imana nienet sian Lukas 20 ayat 34. Sono mari dok disi. Jadi dok Yesus ma aleyamang marpamuati maroham bidana sida. Adang di boto nasida nabinahin nasidai. Lama bagilos na majoput na sinurat mana sida. Hatan itu hataon, ima pangiduan ni Jesus tu debata ama. Asa marpamuati rohani debata ama, marnida akka perjahati. Ima, iduk ni sordadu, akka sordadu, situani malim, dot akka situana toropi. Tapo tu takas, yang gue Jesusi, tung masai dileai do, direhei, ditijuri, dipastap, ditopuk, dibansuk sang duri, tu uluna, jala dilebak kot tangan, dohot patna, tu hau, pinar silangi. Anak pesongoni, hajahaton nasida, gomos Jesusi, mangido tu debata ama di dogma iya lemang marpamuati maroham midana sida ay dang di boto na sida aha nabi na hennay damang dainang asa taboto matakas ima ulong ni Jesusi tujol mapardosa alani ido uban namate ibana manobus sudah jol mapardosa. Dan di baloson hajahatoni dohot hajahaton. Balik sa tahe dihaholongi. Jalatang yang ni Jesuson manang pangiduan naot tu di bata ama diolo di bata ama do. Alani namang dainang takas matong taboto, di hati hai, mulai sian pukul 12, sahatu pukul 3. Masih gulap sudah pertibion. Mata ni hari pe, dang marsinodang. Dungi, tosma, hosani Jesusi. Alai taboto ma. Roma lalo na masay gugu. Tung dihutur ma sa luhut na tanon. Marigat ma akabatu mamak. Ukap ma katanoman. Polahehe akajol manabadiya sa tanomani. Jala maribak ma hire-hire na adong di bagas joroi sian gijang sahat tutoru. Asa tiki nang iduk ni sordadui pe gabelong ang ibana, mabir ibana, jala gaberotu ibana persiaon, dipuji, jala dipasangkap ibana ma debata, didok ibana ma, natusu situtudo, anak ni debatado, Jesuson, ninna ibana. Nang akka situ na toro pipe, tartopuk adora nuna sida. Tartopuk adora lapatan na sumusol bagi.
disolsolido akka hatana na terlanjuri disolsolido haja haton na sidai sapetuna mulak bina sida tu bagas nabe manang tujabuna disolsolido akka haja haton nai alani gabe di persiai na sida do Jesusi dang betutu holan jolma ale dia persiai yang go Jesusi tong do ibana de bata jala di jalona sida atong madapot hanguluan seliling-liling na do hape na sida ima na lo persia hati hai tu Jesusi buhay hita damang dainang nung atutu tiap tahun taulahon na mabapesta parningotak kita dia mamata ni Jesus ale buhay tutu nung marsitutu hita persia tu ibana na pola mata ibana homokopita molodung persia hita damang dainang hita piatong si parsidohot ma dihanguluan seliling nililing nai dalam melonok kita persia tu ibana totong manyan hita si parsidohot patariason bartanaw lion tuganup halak asa tunggudang halak tong taruli dihanguluan seliling nililing na amen martangyang mahita mauliate madiho ali debata nami sila nung tekas suboto hami hatami marpamuati doamang roham tuaka jolma perdosa jala sudah jolma perdosa i nol persea tu Yesus Kristus jala nama jalo ibana gabe Tuhan jala si palua taruli doi dihanguluan saliling nililing na atong mauliate madihuali Tuhan siala nung sikop bagi hami hatami di bagasan Kristus Yesus martangi yang hami tuho amin mauliate madihamuna damang dainang siala nung dibagi hamuna hatani tuhata di bagasan tikyon sape to napajumpa hitamu se di minggu nanangro